self determination ko self determination hai si right ni mayam khangwi na ko lep na te ba ko right ne akoi hak ne ba ana mas right ni masigi right si individual na phangoi ko ai gi right na te ko si group of peoples group individual hai tar akoi na people ko international law da people na phangada ba right ni si ma ha ma thamjani nge ani subada sigi right to self determination se international principle gi core principle ne international principle maru ba khar le adu gi manung da masu maru ba principle amane international law gi si mayam khangbiro aduga masigi principle se si akoi international law da haga erga omnis ko erga omnis ri kaino bu toward everyone haba state khudi bangna masigi principle je ngak na sakada ne responsibility cast to all the state haiba ne sina haiba si erga omnis ko responsibility of all the state of the world prithvi ki community state khudi man india jo pakistan jo america jo khudi bangna sigi right to self determination je masi principle de phangna bu hona gadam ne maduda right to self determination phangna ba struggle to sing su mating pang gadam ne kai masi ki principle kai hoibu iga omnis principle ko ba aduna masi iga omnis principle si mari manga khatani phangdo si adu manungda right to self determination se this is a obligation cast upon all the state in the world si ma khangbiro ya maru principle ne haijabani da aduga manipugi oina de yam ngangjoroi ko aina mayam to question na hangam doini adu mayam do chana raga de phangdoini chana raga phangoi doini ko right aduna khoi je people la ka hangmam changi dana ko aduma legal document khara I khut lejare khwai de maru oi base UN charter de howi aina UN charter se adu gi mamang history Wilson adu ngangam ba Churchill da adu ngangam ba mayam yauri adu panjaroi ko Roosevelt adu ngang ba kaina moi horok gi America de kai de gi League of Nations ko first world war lo ga sema League of Nations ko 1914 gi Treaty of Versailles ki makhada adai mayam do yaujar roi ba second world war UN charter lakning da second world war 1939 to 45 siloi UN semdring da sai gi three prime minister president moina khana da ga tawba adai du history du yaujar roi haidi adu loi ba nai bajana teo UN charter da kwai maroi bani ko India se paro UN we are the member of UN adu UN charter hai is a constitutional world hai gum mane UN charter amatta violate to thabak to ya pote American to na to buni na ko tena to ga di America ki team na lan to kana aduna UN charter si ya maru oi India da constitution India do maina this constitution prithvi si UN charter na nga ini haibi ye ba khoina ko UN charter gi article 1 para number 2 ga article 1 para number 4 ga si relevant oi ngasi topic si ga article 1 para na pai mo American style ni article 1 para 2 dak samai hai to develop friendly relation among nation based on respect for principles of equal right and self determination of people and to take other appropriate measures to strengthen universal peace and UN magi UN charter se United Nations charter si da article 1 si da purpose in the my object yaw UN gi adu da yawre akhoi se friendly relation mayam leibak mayam se friend yam ka hata nungchi sana na lehenba adu lehen je haragati principle ani the best tawdoini prithvi lebak mayam sin nungai na friendly ko maru mapang ina lei haragati UN hai se principle ani ni adu the best tawgodabani amana principle equal right ba state mayam se right mane ba sima ade amana self determination people singi self determination I definition pizadri ko pirakado pap se sum sabi o kari or miya ge sima adagi amaga hairi UN charter gi amaro ba amusu yauri article 2 para 4 manasi the principle of UN si work to matam si the United Nations si work to matamda principle taret ki makhada ma si work to ne adogi principle mari suba sida mag yauri sin akoina samna harabada non use of force kawi threat or force to sinaba yada international relation da aduna manipur da sinagi bra si mayam wang ni ko idi aina sine de haijaroi ko Maharaj Budhachandrana 1949 da merger agreement sign to buda whether force was used nati ko threat suni ko threat di sinagani yadraga di threat ka whether merger agreement was signed by using threat or use of threat by the government India something later ko adu ergati UN charter violate tawduine ba right to self determination matam du da pi hidren lowduine sima khangbiro ko aina haisi wahang ni ko hangi se mayam na madu answer do isai do khanjo ba aduna use of force or threat to use of force je UN charter na yade aduga self determination link ne ba ko self determine tawkidre akoi right na mat khre haiduine matam du da force asai tarai se suna kaina phongbo ja sana jaw ba professor jaw phongbiro ma like sinda yam ibane mayam khra thibiro ko adu is there any threat to use of force or actual use of force ledam tagadi violation of UN charter ni particular article 2 para 4 of UN charter sigi poni da ko sima manipur dum mari leni dana ko sima introduction next is UN charter definition right to self determination se UN charter ing sai jaga ko article 1 para number 2 article 2 para 4 adugi matungina kumaina UN define to sima ai laksage UN charter the definition piramdre UN charter the hierarchy to develop friendly relation among nations
based on respect for principles of equal right and self-determination of people, and to take appropriate measures to strengthen universal peace. Haidi Santi universal peace for Kahargadi, Housing principle and the Amaru state could be Samana, equality of me mayam say equality before law haidana ko amai tawdana international law da chamana ba mi de khoina te ko state se India Pakistan China si state dina ko si mayam equality amana right to self determination si anisina universal peace pira ka doine ko adudi self determination pidragadi prithvi da shanti lero haibani da amai so athan ba yana ko adu UN da definition se exact yawram dre mangon da ki khara satharaga 1970 da UN si amaru declaration ni ko declaration si am sangi adu bai pazarake declaration maming se UN General Assembly adopt tok doini 24 October 1970 24 October UN day ne UN gi hokdokhi manu se 24 October ne 24 October masamakta 1970 da sigi declaration adopt tawrini aduna akhoi gi scholar mayamna ade ICJ and International Court of Justice kari hageda this is the authoritative interpretation and extension of UN Charter si UN Charter sa mane na halle ba atha se ICJ na halle di loire ko aina ga haiba kana bazanti mi na haiba kana roi akhoi da Supreme Court na haiba gum ni International Court of Justice sa hekta leiba UN gi principal organ manga leba da masu amani ICJ na haiba se law of the land law of the world ni ana ICJ na kai haige kanda 1970 ki declaration se authoritative interpretation of UN Charter and is extension of UN Charter the makha chathak pane UN Charter makni lo haibani da aduna sigi se kari kauge kan declaration ki maming se declaration on principle of international law concerning of friendly relation and cooperation amongst states in accordance with the Charter of United Nations ko mai maming se aduga resolution maming 2625 kawe 24 October 1970 sida sigi si amaru ko UN Charter sa manare magi validity legal validity se kai gino ka ICJ na haile lo ya khoin hayu kanada aduna sida su right to self determination si people gi right ni sima confirm tawre aduga khatang manung satharaga all people have right to freely to determine hore ko right to self determination artha hore ko right freely to determine masa matomda determine to we have kaino to do se mayam gi without external interference kanam tak interference yaudana their political status to magi political status de kaino ma independent country ra mo ma khada leidoira atoba punger adu political status ka wi ko political status masana lepsa ga da ne mi sing se mi aina te ko people athal ke de hore and to pursue the economic social and cultural development and every state has duty to respect this right mayam hai yamire ai asambida UN Charter da right to self determination je arthar karino je iram deba ko 1970 declaration je ire iba hore yam iri yam ngangjero man haisi people sing se sina they have the right to determine their political status adu nataba economic social cultural development adu di wari mani sida right to self determination ani thole ko amana external haiba internal haiba ai hore mulak sage ko internal di government da kaida akoi yawba khotpa public life te yawba economy ade social and cultural development sida masana lepsabado aduna internal self determination kawe external self determination hairana political status se ma lepsaba hai independent country oi ge habra natragan atopa leibakta yawge habra natra atopa any program formation togadra haisne external right to self determination kawe adu posi haure UN piba arthas haure adagi sum chatharaga yam sangi ngasai gi declaration ja ko sangte ai yaujari mayam yeng so yeng biu adu lor kan ama haire right to self determination se si komai to na fulfill to da ge hai si da yaure ba pera number 4 of that declaration da kai han yaur kan da ma ji sovereign and independent state maning tamba independent kan am ta gi kano khutchang da ba interference laita ba sovereign and independent state on lay bi hai arthas ma halai je right to self determination gi aina harmanate ko UN hai ni ko a free association or integration with independent state aba atop state ka pullaga laiba phodang manipur si India ka punu pamdre akuto bulang pullage natra tonga na tarage ai hangi si tawbai wa nate ko artha hanbai wa ni adu du self determination ne man hai se UN haiba or emergence into any other political status freely determined by the people constitute kai at sini ko na plebiscite kai do Kashmir ju plebiscite tahu re na tawnei na UN na pukhat ni na ko
aduna adu wari du yaujaro Kashmir na te khanari se amai tokdana right to self determination karino se arthaji para number 4 na sai declaration do halle kaya halle ga kanda independent sovereign independent country state amoina leiba natragana atopa freely associate with other country other state ka punba tawdabu plebiscite ko mama free will amada tawraga adu du right to self determination ne UN na haijare haibanida sum mami ka senge na ko right to self determination ne adugi poni adu colony gumba non self governing territory dadi masi pigadabani hana sumana ire sima UN ki 1970 ki declaration UN charter da 1945 yawromdre extent aduna international court of justice na kari hairaga hanja haija ka maruiba 1970 ki declaration se it should be treated as the extension of UN charter. UN charter ni law in ICJ na haire UN charter ka samana re mai authority je an hojikti ICJ na akoi Israel ki case am laibani Palestine ki Japan khabagi adu da laukthokar bani this is the customary international law ne international law on gare si si customary international law ore sign to bata kale India jo kachu law binding by this declaration sima adagi di sidaki sum satharaga 1966 ta covenant ani covenant treaty nungti samane ko mayam pakhat pi ganu covenant jo haigani treaty jo haigani protocol jo harakani this is a covenant international laws ne khatang tongan bane do yam kana explain tok jaroi akho mayam na sign tawga ratify tawga treaty du akhoi gi law oidoiba India so sign tawre ratify tawre adu taga this is the law of the India sima mayam ahan bada ko ana international covenant ani yamaroiba amana international covenant on economic social and cultural right 1966 amana international covenant on civil and political right 1966 covenant ani ICCPR and ICESCR mayam tabire dana akhoi gi Universal Declaration of Human Rights 10 December kuidre na ko 10 December 1948 tawgi declaration UN General Assembly na aduna Universal Declaration of Human Rights ka weba ko aduna declaration ng oiba khara lega 1966 ta covenant ani amana international covenant on civil and political right amana international covenant on economic social and cultural right en taweba moi hum je pullaga ni bill of right en ko ka do se an sia maroiba human right ki kano amane si gi covenant ani sida article 11 se atop article mari leinadre ana sigi covenant ani sigi article an hanba se sida right to self determination ji human right ni yawe sima kawbiranu ko ICCPR da su adagi the interest covenant economic social cultural right da su article 1 magi su article 1 magi su article 1 akuna samna harga common article haba yare common article to both the covenant aduna sumai yawe sida article 1 sida pera ahum yawi ahum si ai pazaroi pera amakak sine ko ki relevance masai UN hangibado UN 1970 da arta hangibado ada idana sum debate mayam tawki ko 66 ni si hana sangjil amne siong all people have the right of self determination by virtue of their right they freely determine their political status and freely pursue their economic social cultural development as haije gido si cheng edana ko self determination kaim nalamre mage political status to people na lepsaba kanam tagi interference yaudana ade mage economic social cultural development du kanam tagi interference yaudana mana tawjaba is right to self determination kawre ahan bagi du na external self determination kaw independent country ne leiba nata atopa leiba ta yauba adu su plebiscite ko ba free will amna tawgodaba sima aduga economic social and cultural development tawduna aduna leibak ngakpada moju yawbuduna kai korba aduna internal self determination kawai haibani da ain haibani te ko lairik na haibani aduna self determination ahan bada decolonization process colony mayam le ramidana leibak se colonization aduda ahan bada apply tawi ma se aduga mayamna hangba ba arthasi colony den apply tawgadra atopada tawroidra na haibada khoina lairik mayam pajabada akoina the human rights instrument mayam yengjaba adu the international convention the UN General Assembly resolution state practice maroi ko state practice di India na ko mana sig international law se practice tawi haiba ma China na ko mai tawi France na ko mai tawi state practice ko state practice is international customary law formation ki part amane aduna aina yengjari si conventional law treaty mayam treaty di unless and I sign a ratified treaty the treaty provision not bind to me I see agreement ever international laws di pakta da satna roi aina sign tawgani ratify tawgani adu matungda ai gi law oini haibani international law na haisi aina sign tawda treaty da engon da bind tawroi
सिमा खंगबिदौनिको अदो कस्टमरी लोन अम ले अदुदि साइन तौररोय वांस कस्टमरी लोन हेना अक्साई ओपिनियन जुरिस लेरबा अदु मतमदुदा मासे ओइबक्ता बाइंडिंग ओइरनी अने सेल्फ डिटरमिनेशन एंगा हाइजग्रे को मादि कस्टमर इंटरनेशनल लो ओन खरे मादि हाइदि आईसीजे ना लाथोखरे लोइरे अदुना सी मयाम से पार कांद कै लाके खंदा राइट टू सेल्फ डिटरमिनेशन से एक्सटेंड बियॉन्ड द कॉलोनियल कॉन्टेक्स्ट कॉलोनी की कॉन्टेक्स्ट की सु कॉलोनी की वा मदसु अप्लाई तौगदबनी ना हुजिक्ति लेरे इंटरनेशनल लो दा अदगी अमना मोइना पीबसे बिलिंजर ऑक्युपेशन है occupation occupy territory occupation laitaraga self determination je right ne haina so higher international law aduna manipur de apply tobiro akhoi gi naharon mayam leidana ko naharon ne de aina yadaba groups in high si india na koi se occupy tawrini hydro akhoi se colony ni hai ne ba adu proof to ngam taraga di apply taw tare ngam da di tu leidana ko akhoi naharon su nongmai lan tawba khotpadi tawdaba paisa da pakai khaido mayam su leidana ko paisa khaibna thabo oiba magi maning min kha tamnabudi tawdaba adudi oiraro adu out of question aduna ningkha tamge ningkha tamnaba tawdong hai ba ai injan banate ko mai mathau tawdong hai bani da lairik te yaujari ba aduna occupy tawi indiana occupy tawi si bilinjer occupation ni je prutongam tagadi right to self determination si pigadabani international law do yawro me hai bani da akoina uttuine ba aduma adi mathangda UN resolution 310 of 12 December 1973 amaro yasidi UN resolution 3103 of 12 December 1973 masin haije kaino kanda people singse masi colony dona colony power namsalaga thambiraba aduga alien domination leiraba aduga mage right to self determination exercise to ngamdragadi they have to right to struggle any means sinaga mo struggle tawga mo ge right to self determination do phangna hona ba yai en law thoeba UN law in ko inati ko UN General Assembly na 1973 da kari hai be sam sam londa da ma je colony oina thambiraba alien domination na leiraba adu taragadi racist regime hai mana amai lei taragadi people do na any means sinaraga right to self determination phangna bo hona ga da bani adu magi legitimate right ni aduga it is not contrary to UN Charter, not contrary to 1970 declaration and UN amo haire 1973 sida ana masi jo khoni yengbi tare aduga 1973 da chigi declaration chigi phajabana armed conflict ko war hai ba tam leite war hai ba tam si international law thoji leitre modern international law leitre khon so pa hai ba na buani armed conflict kore aduna armed conflict ani khaidoi amana international armed conflict amana non international armed conflict international armed conflict leba ani state ani lan tawna buto india ka pakistan ka india ka china ka adagi that is international armed conflict non international ha state amagi boundary manungda akhoi gi non state actor di armed group ani khanaba natraga armed group amaga state ki force khanaba aduna non international armed conflict kawi international armed conflict so hai asamada and armed conflict ani amana international armed conflict amana non international armed conflict nahar ani nomai kanaba adu non international armed conflict bata bere ko adu sigi sidana awon bam lai kari haki kanda people singina they are resisting against their colonial power they are fighting for right to self determination adu taga di moina tawriba armed conflict to international armed conflict ni na haire sin simam khangjem bidon ko mayana ada manipur da panbiro lan horiba kholis international and non international natraga kaim na tabra leidra ko adu si pandoi ne aduna moina self determination ki damakta struggle to oiramagadi international armed conflict ko doi ne ko lo na haiba si hore ni ko 1973 da hore ba si haiba sima turning point ni aduga use of mercenaries manipur ji mercenaries mayam scenery dana hoji cookie terrorist sing na lan tarak pasida foreign mercenaries Myanmar ge pot mayam longi set pa kai hoji longi du akhoi du swai da market leitabani loi khongkau sekre boji pudi ko adu aina haijeri di adumba singdu foreign mercenaries ka wai hida sui perano 5 da yawai foreign mercenaries sinaba yade war dana adu du aseng mana mercenary de connect with a promise sama tauraga ai gi land yaubiu in the name of my land ai land ene tawdoi ne ai gi maming de noina mingo de land yaubudu anekpa siphai do adu mercenaries ka adu di lo de yade
and foreign machinery si use of machinery si he declaration the high se moi je kaino ni hai moi to criminal act ni phar ga dandi pi do ne daku do dandi pi do na moi de prisoner war oira roi aduga hojiki du da yam nungai ba hojiki declaration ja hida amaga yawi si yam manipur ki context yam kana gani mayam kham khang da up to you right to self determination phang na ba lan hori ba adu masing do pha matam da moi se criminality to ya roi ba moi se combatant ni aduga they should be give status of prisoner war PO prisoner war de kaino leiba ani war tauna bada lan pha do POW prisoner war moi de ken dan ni pi ya de pha ga tham doi ni aduga hayeng lan lor ga thador ka doi ni singlem na prisoner war se and prisoner war status PO high re ba ko self determination gi lan ho ba adagi di alien domination adagi di occupation bilinjere occupation mathak ta lan ho bo ga di they should be give status of combatant that combatant also prisoner war status PO Geneva Convention 4 apply to high Geneva Convention mari lei ko amana land warfare gi anina kanoda sigi ahumna akhoi gi prisoner war marina protection civilian and pujiki third convention apply to in the high ri ko sima khangbiro khangdasu ko su kaide ai haiyum thok haije bane ko haidi loiraga hayeng amata khangra hanbasu phate dana ko mi pisa tingai si sinjari neba adagi di mayam human resource mayam ma tawraga aduna kharadi khango phaine ko aduma leire adagi mini mangal leire 1960 ki declaration lai ko sima horen ai maming dang harake ai yam sasaroi declaration on granting of independence to colonial countries and peoples haiba sidasu hujiki to maina khara yawre adagi di hujiki international armed conflict to hujiki jena dre madu ka gino kanda Geneva Convention mari 1949 gi adu matungda 2 additional protocol 1977 gi additional protocol 1 gi article 1 gi paragraph 4 the very clear oire hujiki ko self determination gi damakta fight tori ba adumba mi singdo international adu conflict to international armed conflict ni high reba ko aduna kam yene ngai letre sima leire ad Indiana reservation tawe hujiki ICCPR gi article 1 ani do Indiana reservation pi ba ko reservation ti reserve tawe akhu da chatna roe lo oina adun Indiana kai hage kanda right to self determination do akhu da palo akhu da pandu ji kabai pandagi only in the kaino da Indian high say apply only to people under foreign domination the pani atopa the palo high re India sam singjani da ko amaina palame aduga leibak marina objection tawe leibak marina aduda France yauri German yauri Netherlands yauri Pakistan do high suma thopa ko aduga France German Netherlands objection thanga leba ko India na reservation tawe article 1 nante article 4 to 6 to 8 to tawe aduna wariam ni article 1 is our concern article 1 right to self determination je Indian reserve thameba jiki treaty sign to accession ratify to matamda aduga France German Netherlands na kama hage kanda India na tawri da ko yaningde kagina kanda right to self determination se akhoi khujiki ice international code civil political right international code economic social cultural right to ki foundation of article ne and adu reserve to taragadi treaty du kamda kana roi haire ba ko aduga ngasagi self determination is given to all the people ni India adu only foreign domination nang pi ni haje madu international law da chana de adu UN charter gi obligation ji violate tobuni hana France na German na Netherlands na Pakistan bokta haire haibani da aina khamad moin hai si adum khar chumba male ba ko kaina kanda this right to self determination UN charter gi obligation ne 1970 declaration gi obligation ne and treaty reserve to the art thokte UN charter do violate tawre na ko aduna France high jamna valid oiba male aduga ICJ na International Court of Justice na 1951 afawa case am lei ko akoi genocide convention je 9 December the enforced to doing 1 day ahead of Universal Declaration human aduna adugi convention ja mag advisory opinion pi ba ICJ na ICJ se ani leimai jurisdiction amana advisory opinion advice to ba amana contentious state ani khanaraga wayen ba ko advisory opinion pi aduda kai hakenda genocide convention gi ko singmadi 1949 genocide convention gi ni auta ICJ da hai se treaty ma reserve to matam da magi important provision aduga object and nature of treaty yawbudo adudi reserve to bo yaro en hai ba
ICJ na adom yeng adi India na article 1 reserve to se ICJ gi 1951 gi ruling je palaga di ain khamada bera khar le international law aduga hujiki right to self determination si declaration of indigenous people 2007 gi article number 3 da su yaurami aduga Vienna declaration yam chawba bena da 1993 da NGO kaya no listing tareba lak tareba pullaga declaration ma tawki ko convention chawba Vienna da aduda su moina right to self determination si human right ni human right madu phangdaga di atai human right kaim kana roi gan haira me ba ko adagi di ai saije kare right to self determination ani amana internet haidi government da ko chu yawba kanam de discriminate tok do ba economic social culture right phajana piba adun internet self determination kawi action hagana independent sovereign independent nation na moina leiba atopa leibak ta pungera puloira ma thokpa free consent na tawba aduna external self determination kawi ko adum khangbiro aduga masi kada kada pan kha ino nobada Kosovo independent from Serbia si example ni adagi di Abkhazia from Georgia adagi leiba masam ju kai hi adu su example ni adi self determination se masi criteria ilo sinjara sa minute ma ta dang dai nga hore zamani ta dang thor aduna right to self determination criteria si maru ere criteria nga sa haije bodo number 1 da sovereign and independent state amoina leiba si self determination ni criteria ani subada atop state ta punba ahum subada atop state ka any manas any mechanism tarok associate toba sumain ahum le right to self determination meaning se external duni ko sima internet do haija roi matam lawre sima adung ai sai kaubi ganu right to self determination iga omnis never all the states should obligation toward all state to fulfill that ka sai right to adagi author kharna budi hojik se akoi su haire si jus ko je ne haire irga omnis natapa principle awang mam le international law ge maduna jus ko jen kawi GUSCOGNS jus ko jen hajina par emptory norm international law from where no derogation permitted aba si norm se jus ko jen he oi hibada kanam da thugai ba yaro si norm se adugi status quite wang status international law da adu jus ko jen kawi article 53 of Vienna convention of law treaty da yaw do in 1969 ge aduna adu yawrabani right to self determination say not only customary law not only the erga omnis principle this is jus cause and high bahore scholar kharana english ki kariye ko swai so koina ha du yakon tara moi ko aduna jus cause oi ta ga di bera la kanam ta thugai ba yaro adagi last and lo select for the people ki definition sin lo jenduni akhoi je people oi ba ta ga di if we are people then we can exercise right to self defense if we are not people no right of self defense as self determination khangbi oro ko people si definition si si we gadam ne haiba laite huji phokta amuk haije ko right to self determination se aina phangoi nang na phangoi ba this only to the people da POPLA people is the nation na ba ko manai ko adu da phangdoi ni aduna sigi matang sida people ge definition se no universal accepted definition adu Ivor Jennings nu pam lai ko Ivor Jennings a phawon englishman ni kayam phaw ga kan ma se ICJ gi just we me ma se adu lai ka swam ibani man hairami higher lines people cannot decide until someone decide who are people I see people ne haija biya I am the people so that I can exercise my right to self determination hai biya me na nang decide to bi rakadau ne hairi mana ko adu ta ga America na kai UN na ga sakhang bam change ba Manipuris are the peoples leidna ko they have the right to self determination kan hai en bam change hai bani da adu posi mana putho me yam phajai dna ko adu sumla ga bita Goodell visit hai ko masi kari Magnus University professor amana hairame sumai hai man haibada aphau nu pani ko hai je se mo authority ni logi colonial oiragana colonial and the military occupation oiragana ada khoi ju pan akhoi na haron chun haibani ko colony ni India ge khoi se military occupy tauri ni haibani ko adu chumta ragati ai moi du sumi sumdi haide ko adu chumta si pandoi ne people se man haisi adu oiragati people se keno ko entire population occupy territorial unit no matter of their differences pull up Manipur se pull up people oirane ba Manipur lai mi myam se adu da Nagas ne people ni adagi di mi amna people ni maitai na people ni highway aroi ba whole Manipur lai myam se occupy tauba military occupation oirama ba aduga akhoi gi
foreign military occupation aduga colonial oiraba non self governing territory oi taragadi whole manipur leiba mi sing loina people oirane pula pulaga naga su maitai su ade kuki ari baga leibra I khang bapta jete ata yakana moi ma je pula pulaga people oirane thugai ba yaro as a unit amoin lawrane ba and see international emerging oire adu naga ji people ni self determination maitai people ni adu sana roiba aduna ne khoina koknet korang kana ka ke tharami ga haida adu loi lak hai tare aduna unit as considered as a people aduna self determination togdoine sima ade amana nasagi minority guma kai guma sa masu lai se moi self determination gi right laite kida haire ko aina haibanati sida like te yorome ithini group macha macha na ai self determination tawne haibe yaro pull up in sakkane manipuri people ni self determination belong to Manipuris haibani da naga kuki maite ni chatwe smai yorome ko hida adagi di moi se lotion ja ko just 1 minute ad amana people say self evident hayom le ko self evident sida maru ere people see mean lepa people should be self evident kanam ta na haidara dong ira na khangane people say adana Manipuris the people is self evident na haidara khoina adu ta ga di they have the right to self determination sima aduga moisi ethnicity language history ge am lai haidana maite jai Manipuri history ethnicity language ke se tongan bak leijari dana ko aduda pan ba ma adagi di mutual affection and the sentiment mayam ja khomyam si akoi sentiment adagi mutual affection leijari dana ko aduna this is a akoi people na be proof ni da ana isam sam na haijara kanda akoi gi international law na mipum khuding maksida individual sida right pyramid no human kaure individuals na pullaga people kaure adugi people do adu right pyramid adu right to mam self determination kawi ana self determination se phangna ba tan ba international law aya pi ko adu wari ni da sam sam na haira ba aduga Manipur gi du mayam panbi ro ba ko ngasai ngang re mayam makhoina ai su khaga yaw khre we should apply to Manipur and it is apply to the sana ragadi self determination leire apply to the sana ragadi no self determination ko lan hori khuli da hu darang oira to eba ko ana self determination oi se haragadi lairik pa da di yaro dina ko ai gi matam lojare ai sai te tinjare